En esta ocasión hemos venido a limpiar lo que es este hermoso nacimiento de agua que necesita de nosotros, ¿verdad? Para que esté limpio y cristalino. Siempre comentándoles de que me ayudan bastante, compartiendo y dejando su like. Así es que vamos a empezar a darle mantenimiento. Y no olviden, si ustedes tienen un manto acuífero como esto cerca de su casa, vaya y denle mantenimiento, cuidémoslo, porque en el futuro yo sé que los vamos a necesitar, o nuestros hijos los tienen que conocer. Sin más que decir, vamos a entrar a la obra. Es un poco profundo, mi gente. Vamos a empezar por batir el lodo, ¿verdad? Para que se levante y cuando estemos sacando el agua, salga con todo y ella.